Hello kid, welcome to Yummy Yummy. A small letter A B C D. A for apple, B for ball, C for cat. Z तक लिखेंगे. ये है हमारे साथ आज के कलर्स. क्या है बच्चों? ये है हमारे आज के कलर्स. क्या है बच्चों? ये है हमारे आज के कलर. ये है रेड कलर. ये है रेड कलर. रेड कलर. ये है वॉलेट कलर. ये है वॉलेट कलर. ये है येलो कलर. येलो कलर. ये है येलो कलर. ये है ग्रीन कलर. ग्रीन कलर. ये है ग्रीन कलर. ये है ऑरेंज कलर. ऑरेंज कलर. और ये है ब्लू कलर. ब्लू कलर. लिख लेते हैं. ये है स्मॉल लेटर ए. ए फॉर एप्पल. ए फॉर एप्पल. बी. बी फॉर banana. B for banana. C. C for cat. C for cat. C for cat. Violet color D. D for doll. D for doll. E. E for eagle. E for eagle. F. F for fish. F for fish. G. G for goat. G for goat. G for goat. G for goat. Yellow color H. H for horse. H for horse. I. I for ice cream. J. J for jug. J for jug. Green color ये है K. K for king. K for king. L. L for lion. L for lion. M. M for mango. M for mango. M for mango. N. N for nest. N for nest. ये है ऑरेंज कलर O. O for orange. O for orange. P. P for parrot. Q. Q for queen. Q for queen. Q for queen. ये है ब्लू कलर R. R for rose. S. S for sun. S for sun. S for sun. T. T for tiger. T for tiger. U. U for umbrella. U for umbrella. V. V for violin. V for violin. W. W for watch. W for watch. For watch. X. X for X-ray. X for X-ray. X for X-ray. Y. Y for yak. Y for yak. Z. Z for zebra. Z for zebra. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. ओके बच्चों.